fangowai nifa'ema nenema nigasoni. Kemudian disusul satuama Ibu Ina Uji, dan juga setelah itu moroi fangowai moroi khö Ibu Ina Wilfred Daeli. Kemudian, kami persilakan. Disaksikan pernyataan aku dari keluarga. Supaya menjauh dari tempat ini. Ofeta dania da'a nane. Ba ya'ia fanonang si darua. Tola alua lala si sökhi. Ba wamosamböla ira rumah ba. Dödö, dödö. So dania. No, no ba da'a. No marugi da'a. Mamato ba dangami moto ma monoso. Ami waktu ma hemi nunggu-nunggu da'a. Hemi be anauna. Ora aja ami na, pakai mo da'a masa. Dari mana mau masih di ke? Di lagi baru. No mau hegi na kosesara. Anu bolo-bolo gendemi. Eno pagabel-gabel. Mai di sini-sini. Iwa kami wai balu. Aya mana kami wai bolo de. Bula si mana. Apa lewat? Aman sama. Uan. Ba, dua ba dua. Dua rumah tua. Ya'i. Dua rumah tua. Duh. Ba dua kaki dua dua. Dua dua dua. Ba, dia. Mansa. Lö, dunia. Mane. Ba dua dua. Ba, ba, ba. Ya'i. Ba, ba, ba. La, la. Uwu. Itema'ö uwu bola nafo moroi khö Mafue. Ba lafuli khö banua. Terus jangan jauh-jauh dari kami karena akan menerima bola moroi Mama Rafuli mewakili undangan. Selanjutnya, kata sambutan mewakili. Fatua lö fa'ema sambua fehede, wowai ita fefu, ya'ahowu. Shalom. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan. Oleh karena pertolongannya, kita boleh dapat bertemu di tempat ini dalam rangka ucapan syukur atas pernikahan anak kita, saudara kita, kekasih kita, Yuris dan Slamet. Ya'ahowu. Terima kasih waktunya Pak Ibu Bapak kami, di mana pada malam hari ini kita saksikan bersama kedua kekasih kita, ya. Pada siang hari tadi telah menerima pemberkatan dan dilanjutkan pada malam hari ini adalah acara pengucapan syukur atas pernikahan mereka. Kami dari undangan dan saya berharap kita sepakat apa yang saya sampaikan dan yang tidak berkenan adalah anggap itu pendapat saya sendiri. Pada malam hari ini kami bersyukur selaku undangan, kami boleh tiba di tempat ini tanpa kekurangan sesuatu apa pun, bergabung dengan saudara dalam rangka, ya, dalam rangka resepsi ucapan syukur pernikahan atas saudara kita Slamet dan Yuris. Baru. Shalom. Baik, terima kasih kesempatan yang telah diberikan kepada kami. Kami sebagai paman dari pihak perempuan, ini suatu kebahagiaan buat kami. Yang kami hormati dan yang kami kasihi kedua belah pihak orang tua kami, baik pengantin perempuan maupun pengantin laki-laki, dan yang sangat kami juga hormati dan yang kami sungguh bahagia, kedua pengantin, baik laki-laki maupun perempuan. Yang kami hormati Bapak yang ada pada hari ini, hamba Tuhan, yang kami hormati orang-orang tua kami, tokoh adat, tokoh masyarakat, yang kami tidak sebutkan satu per satu yang hadir pada malam hari ini. Yang kami hormati para undangan semuanya. Pertama-tama dulu kami dari pihak paman dan atau uwu. Dilanjutkan, famasao sumange sagötö. Baik, selanjutnya kami persilakan sumange sagölö khö uwu. Sumange sagölö khö pendeta dan sagölö khö wanita. Terima kasih. Baik. Sumange ita undangan. Dua belah pihak ini secara khusus, pengantin laki-laki dan pengantin wanita yang telah mempersatukan di dalam pernikahan yang kudus, yang telah diberkati oleh Nabi Gereja. Felami sama Sawo. Kami setengah bau. Kami banuada. Kamu fefu le. Ya'ami sama Sawo. Ya'ami setengah bau. Ya'ami talifusö. Yo. Kita lanjut saja. Ba mibana. Apa? Ba dösara dödöda. Ba nomo sampai. Ai, selalu bohong. Oh, bukan. Ba dödöda. Tenga tola. Da'ö fefu. Fefu. Lesu. Ba fulu dan tola. Ayo. So göi Gamaga. Ba nomo khöda. I'olologö. Ha ha i'olologö. Na so dania. Ah, kuat mana? Kamu bakal. Ah, oh ya, sih. Ibu ambil kita mau kabalu. Kita, ya, karena ini keluarga, oh, sama. Masih lu, dah. Ya, sungguh, dah. Kita ada sama luar itu. Apa itu sama lagi? Pokoknya malu. Oke, anak, hanu-hanu Lowalangi. Ada sa. Irono ada kita ni. Sama Tuhan pada Lowalangi. Kita ni langsung dulu. Oh, kuat kita mana itu tapi. Ulas terus sama. Tapi börö me lamane ira khöma ba dere, khöma fabörözi göi. Börö me uŵa'ö khöma Lowalangi göi. Irege no alua iada'e gamatulöŵada, ba dua-dua andre. Ya'ita ira ama uwu ba da'ana, no tafalua huhu andre, ba ma'andrö khömi dania boto-boto ba mene-mene. Ba ndraonoma si darua, ira matua ba ira alawe. Pertama, sangat-sangat omuso dödöda, mahasara dödö zi no mufalua da'a. Kedua, maserakö göi nonoma andre, akhima, keluarga, ma. Lanjut acara kita. Ini mepet ini jamnya ini.